Jõu rahvas, see Ralf ja kuna eelmises videos, kus me sõime siis koos S-Masteri ehk siis Raimondiga Subwayd, noh tema sõi esimest korda, ma sõin juba ma ei tea tuhandet. Master pani hullu ütles, et tai teeme 1000 like ära ja tuleb freaking kõikide asjadega Subway võileib. Nii et te smashisite selle 1000 like lihtsalt mingi freaking 9 tunniga ära, nii et jah, mis meil muud üle jäime, pidime selle challenge ära tegema, seega siin see on. Sellega rekordi kodus ka. Jah, võid rekkima? Jah, nüüd. Kes siin on? Lubab kinni. Nagu kui me teine kinni. See suur King Kong on teile kahele lihtsalt. Läheme suubi, ütleme. Kas filmida võib? Ei või. Kas kõikide asjadega saaks võtta? Ei saa! Okei, võtab kõik salatid siis. Kas kõiki kasmeid saaks? Ei saa! Ei mõttes! Also, enne kui me edasi lähme, siis teeme ära eelmise korra shoutouti. Eelmine kord ma küsisin teilt, et mis on lemmik liha, mida ma panen endale saab või võileivale peale. Esimesena vastas õigesti Kaupo Everest, kes vastas siis, et teriyaki kana. Natuke valesti kirjutatud on, aga ma arvestan selle ikkagi õigeks. Shoutout sulle Kaupo, sa olid esimene, kes arvas, et teriyaki kana on minu lemmik liha, mida panna oma saab või võileivale peale. Igatahes, järgmise korra shoutouti küsimuseks, kuna tegemist on sõrgi videoga, ja noh, põhimõtteliselt saab või on ka kiirtoidurestoran, siis ma küsin teilt, et mis on minu lemmik kiirtoidurestoran? See, kes kõige esimesena kommentaariumis õigesti vastab sellele küsimusele, see saab järgmise video shoutouti, nii et tavai, nautik videot! Kuule, Master, mis su kommentaarid on selle õuduse kohta, mis meil just juhtus? Me ei oleks pidanud eelmine kord filmima seda videot. 20! Oh my god, jah, mingi oliivid oli. See on mingi purksi venna, aga saab või... Edition, jah. Mis asi see sai? Võiku vennad. Sõitsid tavalise sai aga või? Jah. Räägi nüüd, mida kõike te võitsite? Kõike. Kõike. Ei, ma tean, aga nagu lihalt. Teriyaki kana. Teriyaki kana või? Okei. Sai, tavaline sai või? Ja mis kastmed? Neli kastet oli. Ma ei mäleta isegi mingi... Ma on ees ketsub. Ei, ketsubit ei on. Oli. Ketsub ka või? Ma panin seda. Savi. Kuli pärast võtse. Mida ille? Tee see lahti ka korraks. Vaatame, milline see on. Jah. Ootsa. Aba, mine kandine. Mida ille? Mul on ka mingi tavaline lihtsalt. Siin on kõik nagu need salatid siis. No jah, head isu. Head isu. See on mingi paperi koha peal. No, kuidas on? Tavai nii. Tavai esimene amps. Midagi mehist, näe. Jaa, ole. Jalapeena. Ei ole hea, väh? Ei ole hea, väh? Aa, sa sõid jalapeena, sul on vürtsine. Nii vürtsine on, väh? Neil on ju hapu... Neil on hapu kurk hea jalapeena, jah? Holy shit! Kas te võtsite mingit chili kastik ka, väh? Ma ei tea. Sa võtsid, väh? Rohmete! Tehke järgi. Kas see on siiamani parem kui Burger King või? Aga reaalselt ütle, mida sa arvad sellest, et me ei saanud kõiki kastmeid? Jumala siit arvast. Nagu me ei saanud kõiki kastmeid. Kastmeid, nagu ma saaks aru, kui liha ei saa, on ju. See mingi täit mägi tuleb, on ju. Jah. Jah, oi! Nagu okei, liha ei saa. Aga mis mõttes kastmeid ei saa? Miks sain neid kastet? Kõik salpakmeid ka siia. On ju. Aa, vedas. Mansid söövad lihtsalt peamiselt salatid praegu. Like for kaste. Ta ei pannud siiski kõike, ta jätsi mingi kolm asja vahele. Aga mis ta vahele jätsi? Spinati ja siis selle mingi rohelise asja. Guacamole. Jah, just mingi. Guacamole jätsi vahele. Mis veel? Ma ei mäleta. Sa kogu Semsil ütled. Mis sa sõid? Kuhu su raha läks? 1500 like ja me oleme lihtsalt telime McDonaldsist. Selle videoga oli üldse jumala haige see, et me mõtsime, et 1000 like ja mõtsin Raimondile, kuule see ei saa elu sees. See on lühike video, et see ei saa 1000 like täis. Ja siis PAU! 9 tunniga 1000 like täis, mida helu. Jumala hea, on küll väiget hea. Teravad nuudleid. Nagu terav kana. Sa sõid saia ja liha, mitte nuudleid. Ma ei tea. Ma olen kiide saia. Ma olen tamme. Mees! Siia peale teen selle, loen selle. Harilik kajakas elutseb Tallinna tänavatel sadama läheduse tõttu. Kajaka eluiga on umbes 3 aastat. Toitu otsivad nii emased kui ka isased endale mulla seest. Mida?
How you eat in your subway, jah? Eh? Aga sa pole ka kunagi varem saabi söönd, jah? Mitu korda olen söönd. Teise korra kohta, kuidas mekkis? Vürtsi, jah? Eh? Raimond, sa vist ei ole suur vürtsise toidu fänn. No olen, aga mul mitte midagi selle vastu ei ole. Kuidas te hindate seda 10 palli süsteemis? Kui hea see saab või oli? Okei, okay, oota, hindame praegu teenendust. 2. Raimond, mis sa ütleksid? 3. Okei, maitse. Maitse 8. 8,5. 8,5, okei. Okay. 10. Upsi, võtad järgmine kordki või? Jaa, okei. Jumal hea. Nii, välimus, kolmas. 5. 7. Okei, okay, ja mida veel? Ah, hind. Hold up, wait a minute. Siuke tugev 8. Kuidas? Shoutout praegu, sina otsustad kanalid, nad hindasid täpselt samamoodi burgereid Tartu linnas ja see oli siis põhimõtteliselt see 1000 like'i eri mis... Oota või, 1500 like'i? Ei, Romed! Me läheme McDonald's! Kardan, et ma kukun oma tulevikku teel, nad ei tea ja, vaat nad ei tea ja, mida olen läbi elanud.